Ipebetehken man kerina perpulungen maka akan dilaksanaken rapat koordinasi i bas wari Minggu, tanggal 4 Juni 2023, jam 16.00 WIB, tempat Gereja GBKP Runggun Surabaya. Pembawa ibadah pembuka, Pertua Bapa Ipana Barus. Penangkuhen Pertua Sisipen Sektor Selatan ilaksanaken i bas wari Minggu, tanggal 4 Juni 2023, tempat Gereja GBKP Runggun Surabaya. Persembahen ucapen syukur arah keluarga Bapa Jopan Sukapiring, Dibata si masu-masu persembahen ras si mempersembahkenca. Kebaktin keluarga ntah pe PJJ Sektor Selatan, wari Jumat, tanggal 9 bulan 6 2023, jam 19.30 WIB, tuan rumah keluarga Henok. PJJ Sektor Selatan, wari Selasa, tanggal 6 bulan 6 2023, jam 18.30 WIB, tuan rumah keluarga Bima Tarigan. Sektor Barat Sada, wari Kamis, tanggal 8 bulan 6 2023, jam 18.30 WIB, tuan rumah pengurus PJJ Barat Sada. Sektor Barat Dua, hari Sabtu, tanggal 10 bulan 6 2023, jam 18.30 WIB, tuan rumah keluarga Bapa Selomita Tarigan. Si barem momo, meriah ukurta pulung bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda, e me minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si telu sada. E me Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kinirsadan Dibata alu nehken padanNa si ibenaken arah Dibata nepa doni ras isina seh ku karya keselamatenNa ras arah Tuhanta Jesus Kristus. Ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Perpulungen, alu mehamat undang kami ras kita kerina tedis. Rende kita ibabai song leader. Sabap Ia si merekenca asup I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Tuhanta Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia, kejuah-juahen si jadi kerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirsadanna ras Dibata, kekelengen ras kemulian Dibata, si nemani kegeluhenta gundari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dibata Bapa ras Jesus Kristus, Anak Bapa e, mereken lias ate, perkuah ate, ras kemalemen ate man banta gelah kerina si enda jadi kerajangenta, i bas kita nggeluh alu bujur ras kemalemen ate. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji ka Tuhan ras kerina kita rende. Perpulungen banci kundul. Ndari seh kita ku responsoria, pujin man Dibata, Anak ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdolat dingen erkuasa, enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Puji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, Ia reh maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu pesilang. ItalukenNa kematen, jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin. KematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njaga dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji Kam, o Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Sipenangkih ka pujin man Dibata, ras kita kerina rende. Binata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sigejap nge ndia pendahin Dibata i bas kegeluhenta? Paksa teneng ibenaken. Mari tole, siakuken dosata arah ras kerina kita rende. Perpulungen asal bancina ras kerina kita tedis. Berita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna nempakken dirina man Dibata si Badia maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipenangkih pujinta erkiteken dosata enggo ialemi Dibata, ras kerina kita rende. ngoge Kata Dibata si pemena, si buat i bas Padan si Ndekah, Job 36 ayat 22 seh ku 33. Job 33 ayat 22, ulangi kami. Job 36 ayat 22 seh ku 33. Bagenda katana, "Ingetlah, uga belinna kuasa Dibata, i ja kin lit guru bagi Ia beluhna? Ise ngasup ngajarken Ia? Ise pang nalahken Dibata? Ia tetap ipuji erkiteken perbahanenNa, dage kam pe pujilah Ia. Kerina kalak enggo ngidah kai si ilakokenNa, tapi la ise pe ngangkasa kerinana. Labo tersipati kita uga belinna kemulian Dibata, janah tahun-tahunNa pe la terkira-kira. Dibata kap si pepulung lau i doni nari ku das embun, jenari isalihkenNa jadi taktak udan. IbereNa udan naktaki i bas embun nari, isiramkenNa ku manusia i doni. La ise pe metehsa uga perkimbangna embun dingen persora lenggur i langit, i ja Dibata ringan. IkilapNa kilap si terang arah langit i das, tapi tetap gelap i bas kelbung lawit si mbages. Bage me bangsa-bangsa ibereNa nakan, janah isikapkenNa simpar pangan. ItangkapNa perkas salutanna, jenari iperintahkenNa ndumpang si man dumpangenna. Sora lenggur meritaken kerehen Dibata si merangi kerina kejahaten manusia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makaikenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari dage sipebulat ukurta, ras kita ertoto. I bas Minggu Trinitatis enda, kami pulung i bas rumahNdu si badia enda, mengucap syukur, ya Tuhan, atas kebaikan Tuhan, atas penyertaan Tuhan dalam hidup kami, sehingga kami boleh Engkau pertemukan kembali di Bait Allah ini. Tuhan, kami ingin berbicara tentang firman Tuhan, tentang kesaksian yang diberikan Tuhan, baik dari alam tentang Engkau, ya Tuhan, dan kesaksian yang diceritakan dalam Alkitab. Mari Tuhan, Kau pakai hamba-Mu untuk bercerita tentang Engkau Allah Tritunggal. Dan kuasa Roh Kudus Tuhan yang mengajari hamba-Mu untuk mewartakannya. Terima kasih ya Bapa, kami serahkan hidup kami ke dalam tangan Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Bapa nande, turang senina ras anak-anak kami si kelengi kami i bas Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas erpagi-pagi enda, mari dage sibuka pustakanta, si nibuat i bas kitab 1 Johanes pasal 5 ayat 6 seh ayat 12. Kata Dibata si jadi renungenta i bas Minggu Trinitatis enda, mari dage sibuka pustaka yang diambil dalam firman Tuhan, 1 Johanes pasal 5 ayat 6 sampai dengan ayat yang ke-12. Kuogeken kata enda man banta kerina. Kesaksin kerna Jesus Kristus. Jesus Kristus me si enggo reh ku doni enda, Ia reh alu lakon peridin ras dareh kematenNa. Ia reh labo alu lau saja, tapi alu lau ras dareh. Janah kesah e jine naksiken maka si enda tuhu me, sebab kesah e kebenaren kap. Dage lit telu kesaksian, kesah, lau, ras dareh. Janah teluna sada kesaksinna. Tek kita nandangi kesaksin manusia, tapi ndauh gegehen kesaksin si ibereken Dibata. Enda kesaksin si enggo ibereken Dibata kerna AnakNa. E maka kalak si tek man Anak Dibata enggo lit kesaksin enda i bas dirina jine. Tapi kalak si la tek Dibata, enggo ibahanna Dibata e perguak, sebab la ia tek kai si enggo isaksiken Dibata kerna AnakNa. E me kesaksin e, Dibata enggo mereken man banta kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin, janah AnakNa e me sumbul kegeluhen e. Kalak si lit i bas ia, Anak e, i bas ia lit kegeluhen e. Kalak si la lit i bas Anak Dibata e, la lit i bas ia kegeluhen e. Terjeng i jenda kata Dibata si jadi renungenta man banta. Syalom man banta kerina. Bapa nande turang senina ras anak-anak kami Permata. Temanta i bas wari enda berbicara tentang kesaksian si ibereken Dibata. Banyak orang yang bercerita tentang Allah. Banyak orang yang bercerita bagaimana Allah yang sebenarnya. Tapi benar atau tidak tentang kebenaran Allah itu, hanya kekuatan Rohlah yang bisa mengajari kita. Termasuk apa yang dikatakan oleh sahabat Ayub, ya. Adi sinen i bas kitab Job ndai, penuturan seorang sahabat Job. Adi sinen Job yang mendapatkan pergumulan hidup, anak-anakna mate, kerina lembu-lembu biri-birina dumpang perkas kerina mate. Janah yang tinggal hanya badan Ayub yang penuh dengan koreng, oke. Enggo ugah-ugahen megatel je, maka ndeher api ia korek-korekna. Dan istrinya juga meninggalkan dia dan menyuruh supaya Ayub menyumpahi Allah dan dia mati. Jadi penderitaan yang dialami oleh Ayub seh maka memberikan kekuatan, tempa-tempa ya, tempa-tempa teman-teman Ayub memberikan kekuatan bagi mereka. Maka sahabat Ayub yang memberikan tentang Allah, sebab kalau teman-teman Job berkata, "Ih, dosandu nge, Job," me bage. I bas renungenta enda adalah percakapan Elihu, sahabat Ayub, untuk memperlihatkan, "Jangan kau merasa benar, Ayub." Bage. "Erdosa ko, Ayub." Bage. Allah itu besar. La nge payo ibahanndu maka bage rehna. Jadi, kesaksian Elihu, adi siidah ndai enggo iogeken diakenta, maka ituriken Elihu i bas penuturen kerna Kata Dibata e, maka nina, "Ingetlah, uga Dibata belinna, janah i ja kin lit guru bagi Ia beluhna." Begitulah kesaksian Elihu tentang Allah guna maparken bahwa apa yang diterima oleh Ayub itu karena dosa dan pelanggarannya. Karena Allah tahu apa yang dilakukan Job, walaupun sekecil apapun dosa pelanggarannya, Dia tahu. Tempa-tempa dia berbicara Allah. Tetapi sebenarnya itu salah sekali. Karena apa yang diderita oleh Ayub itu semata-mata melihat iman Ayub. Karena pada waktu zamannya Ayub, Ayub benar-benar melakukan kebenaran Tuhan. Dia diberkati. Maka me sieteh percakapen iblis ras Tuhan. Mana mungkin Ayub menyembah Engkau, Tuhan, kalau Engkau tidak berkati? Lihat, kalau Engkau tidak memberkati Ayub, dia akan meninggalkan Engkau. Sehingga Tuhan katakan, "Pergi, lakukan apa yang kau kehendaki, tapi nyawanya jangan kau ambil." Jadi itu jelas ya, sangat jelas. Mengapa Ayub mendapatkan persoalan yang begitu dalam, yang begitu berat secara manusia kita pikirkan? Itulah rahasia ilahi yang tidak sanggup kita pikirkan. Elihu yang seakan-akan Roh Tuhan ada di dalam dia, sehingga dia menjabarkan Allah begitu besar, begitu hebat. Tetapi di depan matanya apa yang terjadi terhadap Ayub, dia tidak mengerti. Karena Elihu tidak mengerti akan kehendak Tuhan. Karena jelas dalam kitab Ayub bahwa Tuhan memberikan izin kepada iblis untuk menghancurkan semua hidupnya. Hanya napas kehidupannya, kesahna ngenca la banci buatna. Karena itu milik Tuhan. Ini bagi. Tapi itu Tuhan berikan bagi iblisnya. Dan ternyata benar. Kalau kita lihat ayat yang terakhir, di situlah Ayub melihat betapa bodohnya saya, betapa kecilnya saya. Karena la terukuriku Dibata, nina Ayub, me bage. Aku tidak sanggup memikirkan Allah begitu besar. Walaupun sahabat-sahabat Ayub tempa nge mpernahang perbebenna, me bage. Tempa kita me kadang-kadang religius bagi orang, "Is, sabar, Tuhan itu." Labo ende persoalenna. Kita tuh seakan-akan religius. Hanya kekuatan Roh Kudus yang bisa membantu kita akan mengerti akan kehendak Tuhan. I bas minggu enda adalah Minggu Trinitatis, Minggu memperlihatkan cara kerja Allah yang dikatakan selalu Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Allah Tritunggal. Me bage. Dan itu selalu dipelesetkan ke orang Allah, orang Kristen ada Allah Bapa, Anak yang jadi manusia, ada Roh Kudus, ribet kali. Tetapi firman Tuhan hari ini menegaskan bagaimana kesaksian yang dituliskan dalam kitab Johanes pasal 5 ayat 6 sampai 12. Kalau kita lihat di dalam kitab 1 Johanes, bahwa Yesus itu adalah Anak Allah. Banyak orang, terkhusus pada zaman Yesus itu, terkhusus adalah aliran Gnostik, ya. Aliran Gnostik yang melihat bahwa roh itulah yang mulia. Adi daging e erdosa, labo perlu sakle bage. Jadi orang yang melakukan hidup dalam paham Gnostik, orang-orang Gnostik, mereka hidup di dalam pertapaan, tidak mau menikah, atau ertoto-ertoto saja, bage. Karena mereka menganggap daging ini adalah dosa. Maka asum ikataken Dibata e reh jadi manusia dalam bentuk daging, mereka sangat menentang. Karena itu tidak benar. Hanya roh yang kudus, bage. Daging e erdosa. Memang kita lahir dari dosa, ya. Tetapi labo perlu enda meteruk e daging e. Hanya roh yang paling tinggi. Jadi kalak si Gnostik untuk melakukan tentang paham itu, dia bertapa, dia tidak menikah, dia tidak mau hal dunia bage. Karena menganggap keinginan daging e kerina dosa. Jadi, sewaktu Yesus lahir menjadi manusia, itu tidak benar. Karena Allah itu kudus. Allah itu Esa. Sehingga tidak mungkin Allah jadi manusia, mengambil rupa seorang hamba, lahir anak dara Maria, itu nonsen. Itu tidak benar. Jadi arah kitab enda ituriken Johanes. Maka Allah sendirilah yang memberikan kesaksian bahwa Yesus itu adalah Anak Allah. La perlu manusia mereken kesaksian kerna Allah itu sendiri. Tetapi kesaksian yang diberikan Allah di dalam kehadiran Yesus sebagai manusia, yaitu untuk mengangkut dosa manusia, me tujun Dibata reh ku doni enda dalam bentuk Yesus. Maka Johanes ngerana, maka Dibata sendiri mereken kesaksin, maka Yesus reh ku doni enda, reh alu lau lakon peridin alu lau. Jadi, sewaktu Yesus memperkenalkan dirinya, Allah sendiri yang datang dengan kai. Sewaktu Yesus dibaptis oleh Johanes Peridinken dengan air, kai si terjadi? Maka nusur i bas langit nari Roh Allah dalam bentuk merpati. Itu kesaksian Allah bahwa Yesus itu Anak Allah. Tidak ada manusia yang bisa sanggup menyaksikan bahwa Allah itu Allah. Yesus itu Allah, sama seperti yang dilakukan Elihu. Bagaimana dia berbicara tentang Allah, seakan-akan dia benar, seakan-akan dia hebat, bahwa Job itu tidak benar, Job itu salah, berdosa, dan sebagainya. Sebenarnya apa yang dikatakan Elihu itu tidak benar, bahwa Job bukan karena dosanya. Dosa dan pelanggarannya yang dianggap oleh sahabat-sahabatnya, dia bisa mengalami persoalan yang berat. Tetapi apa yang dilakukan oleh Ayub dalam hidupnya semata-mata untuk memperlihatkan bahwa Ayub benar-benar beriman kepada Tuhan. Me bage, pergumulan ndai, penderitaan yang dialami oleh Ayub memperlihatkan memang Ayub benar hidup dalam Tuhan. Yang dikatakan sekolah nggeluh, emas saja harus disepuh. Apakah dia benar emas? Begitu juga dengan kehidupan Ayub. Sehingga terkadang kita sama seperti aliran Gnostik. Ndak mungkin Yesus itu datang sebagai manusia. Karena daging ini dosa. Roh ndak mungkin. Apalagi dia lahir dari seorang yang berdosa. Karena manusia lahir dari dosa ya. Dia lahir dari darah Maria. Ndak mungkin. Itu mereka punya paham. Tetapi apa yang dikatakan Johanes, bahwa Allah sendiri yang menyaksikan bahwa Yesus itu adalah Allah. Karena Yesus sewaktu dibaptis oleh Johanes Pembaptis di Sungai Jordan, Allah dalam bentuk roh datang memenuhi Yesus dalam bentuk merpati. Dan yang kedua, Yesus datang dengan darah. Lau ras kesah, nina me bage. Penuturan kesaksian bahwa siapa itu Yesus. Yesus itu datang dalam bentuk air, dibaptis dengan air. Dan roh, datang roh dalam bentuk merpati. Sewaktu dia dibaptis di Sungai Jordan. Dan yang kedua, dalam bentuk darah. Yesus datang ke dunia ini memberikan dirinya untuk mati, untuk menderita, karena tidak ada satu jalan pun yang bisa membuat manusia itu bisa selamat kecuali manusia, Allah itu menjadi manusia, sehingga dia datang melalui kematiannya, melalui darah, penumpahan darah. Sehingga Yohanes katakan, lit telu kesaksian, kesah, lau, dareh. Janah teluna e mereken kesaksian bahwa Yesus itu adalah Allah. Jadi, Allah yang berbentuk roh. Minggu Pentakosta, roh itu adalah Allah. Dan Allah itu adalah roh. E me bage. Dan dia menyaksikan bahwa Yesus itu adalah Anak Allah, dia datang dalam bentuk merpati hinggap i babo Jesus. Janah lit sora, "Enda me Anak si kukelengi." Dan Allah sendiri yang menyaksikan, ya. Allah yang menyaksikan bahwa Yesus itu adalah Anak Allah. Ndak perlu kita yang menyaksikan, kita ndak mampu. Tetapi apa yang dikatakan Roh tentang Yesus itu, bahwa inilah Anak yang kukasihi, sora i surga langit nari reh ngerana, "Enda me Anak si kukelengi." Asum ia ibaptis i bas Lau Jordan, me lit. E maka nusur me bagi nderapati kesah ndai bas babo i Jesus. Itu. Dan kesaksian tentang Yesus itu bahwa Anak, dia dengan darah ia mate. Jadi kerjasama antara Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus tetap bekerja. Dia tidak bisa dipisahkan satu dengan yang lain. Allah itu Allah Bapa yang menciptakan langit dan bumi. Allah penyelamat, dan itu Yesus. Allah Roh Kudus, sehingga orang percaya bisa dituntun, dikuatkan. Sehingga Allah tidak dibatasi oleh ruang waktu dan setiap masa. La terbatasi. Oh, bas ingan enda la banci. E maka katawari pe banci Dibata reh di mana saja. Karena Allah yang kita sembah adalah Allah Roh yang telah turun di dalam Roh Kudus. Jadi, walaupun Dalam satu Johanes paham, Gnostik yang mengatakan, "Ndak mungkin, biarkan mereka tidak percaya bahwa Yesus itu adalah Allah." Tetapi saat ini Johanes bercerita ada tiga kesaksian yang menceritakan Yesus itu adalah Allah, air, roh, dan darah. Jadi enda mereken kesaksian bagi kita bahwa Yesus itu adalah memang benar Putra Allah yang menjadi manusia untuk menyelamatkan dosanta. Arah renungen enda alu tema kesaksin si ibereken Dibata. Terkadang sebagai manusia atau sebagai anak-anak Tuhan, sebagai hamba Tuhan pe, sewaktu kita tidak dituntun Roh Kudus Tuhan, kita juga salah bercerita tentang Allah. Maka jangankan masih jemaat awam, teolog-teolog saja bisa salah bercerita tentang Allah kalau tidak dituntun Roh Kudus Tuhan. Itu hebatnya. Karena Allah itu memang kuasa, Allah dari segala Allah. Kita tidak akan bisa berbicara tentang Allah kalau tidak dituntun Roh Kudus Tuhan. Dungna kari ateta kita nuriken Dibata, enggo dungna keakunta. Me bage. Ia Dibata dungna, ia aku enggo tempa-tempa aku Dibata ndai. Ngasup aku. Seakan-akan Allah sudah kecil, seakan-akan kita sudah besar dari apa yang kita ceritakan tentang Allah. Hati-hati ya. Aku pe sebagai pendeta hati-hati tuja. Biar aku ngerana kerna kata Dibata. Aku mbelin i bas pemberitaan firman, tetapi Allah itu kecil dalam pemberitaan firman si kuturiken. Hati-hati, hati-hati. Terkadang itu bisa terjadi seperti apa yang dikatakan oleh Elihu kepada Ayub. Artinya, perlu si garis bawahi bahwa kita sebagai hamba Tuhan, baik pandita, pertua, diaken, ntah pe ngawan ni perpulungen, kita minta kekuatan Roh Kudus, karena untuk kesaksian tentang Allah itu ada telu nina ndai, lau, kesah, ras dareh. E maka i bas nusurna Kesah Si Badia si pindo lalap, kesah si lit i bas kita. Roh Allah kan ada dalam diri kita. Dia tidak dekat dan tidak jauh dalam, tapi dalam diri kita Roh itu loh. Kita minta selalu Roh Kudus Tuhan ngajari kita. Sewaktu kita berbicara tentang Allah, sewaktu kita menguatkan orang lain, ula kari kalak e latih si akapna megi kerananta ndai, pepuasken ka kita je. Meme kele, ngerana, boge, boge, boge. Seakan-akan firman Tuhan, tetapi itu menyudutkan dan membanggakan diri kita. Itu hati-hati. Firman Tuhan enda belajar kita jangan seperti Elihu, sahabat Ayub, yang menganggap dirinya lebih benar daripada Ayub. Maka sewaktu kita mau menceritakan tentang Tuhan, karena Roh Kudus Tuhan selalu bekerja kepada kita sewaktu kita berbicara tentang Allah itu sendiri. Me si turiken Dibata, Dibata Bapa, Dibata Anak, Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Kesah Si Badia si ngerana bas babahta, si ngajari kita, si ngurapi kita, seh maka kita ngasup nurikensa alu payo. Adi lang, lalap bas mimbar e kari, siakap engkari kata Dibata, enggo katanta ngerana, ngerana aku, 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 aku ninta. Dibata ndai cerita dengan Yesus ndai enggo bene. Enggo teraku-aku kari. Itu yang harus kita garis bawahi. E maka si peduaken, erpalasken kata Dibata enda. Walaupun banyak orang yang meragukan Yesus itu sebagai Anak Allah, sebagai Allah yang datang menjadi manusia untuk menyelamatkan kita, kam ras aku la perlu ragu. Kam dan aku tak usah perlu kita ragu bahwa Yesus itu memang Anak Allah. Walaupun orang selalu memplesetkan, nggak mungkin manusia, Allah jadi manusia seperti aliran Gnostik. Dia tidak percaya apakah teman-teman kita yang di luar, "Mana mungkin Yesus, Yesus itu nggak benar itu," nina. Walaupun orang mengatakan itu tidak benar, tapi iman kita mengatakan bahwa Yesus itu benar Anak Allah dan dunia ini juga menyaksikan. Maka Yesus e Anak Allah, me bage. Asum kematenna, tentera Romawi si njaga Yesus i bas Bukit Golgota memang menyaksikan. Apa yang dia katakan? "Benar-benar ini Anak Allah," nina. Sebab lenggur gempa kai je kerinana me bage. Girgir tentera Romawi ndai, "Tuhu-tuhu enda Anak Dibata," nina. Alam juga menyaksikan, bukan hanya sesuai dengan firman ini, bahwa Allah telah memberikan kesaksian tentang diri-Nya. Tetapi alam juga. Maka si perlu si lakukan dalam hidup kita, dari dulu, sekarang, dan sampai selama-lamanya, kita tetap percaya kepada Allah melalui Putra-Nya, Yesus Kristus, yang sudah memberikan darah-Nya untuk karya penebusan dalam hidup kita. E maka si peteluken, maka Dibata mereken kemalemen ate man kalak si tek nina. Adi bas invokasio ndai ngatakenca, Dibata Bapa ras Jesus Kristus, Bapa e mereken lias ate, perkuah ate, ras kemalemen ate man banta. I bas kita enggo jadi sikerajangen Dibata. I bas kita enggo tek amin gia melala persoalen si hadapi kita, kekuatan Roh Kudus itu menguatkan kita. Tuhan memberkati kita, saudara. Dibata masu-masu kita alu mereken perkuah ate ras kemalemen ate i bas kegeluhenta. Amin melala gia persoalenta, malem ateta, e kap Dibata. E me bage. I bas la dung-dung gia persoalenta, tetapi kita ada sukacita yang kita miliki dalam hati dan hidup kita. Dan itu tidak bisa dibuat-buat. Orang yang merasakan sukacita yang datangnya dari surga, walaupun kita penuh dengan persoalan atau didikan hidup yang diberikan Tuhan, kita sanggup melakukannya, kita hidup dalam sukacita. Apapun yang dikatakan orang lain bagi kita, si penting me kita nge ngenanamisa. Nanamna kita nge. Kita nanamisa. Jadi, mari dage bapa nande turang senina. Si inget, karya Allah tetap bekerja. I bas Ia memperlihatken uga Ia, janah i bas mereken lias atena pe berekenna. Dibata Bapa ras AnakNa Yesus Kristus, cara kerja Tritunggal ndai pe tetap i bas mereken lias ate, kekelengen ras kemalemen ate. Mereka tetap bekerja sama untuk mencurahkan bagi kita. Jadi, labo Allah Bapa mereken, tapi Dibata Bapa ras AnakNa Yesus Kristus. Arah tuntunen Kesah Si Badia mereken lias ate ras kemalemen ate. Jadi sikerajangenndu gelah. E maka, bujurlah, nggeluhlah alu bujur, si dem keleng ate. Nina ka, em si perlu. Dibata Tritunggal ndai la ngenca ncidahken ise Ia dengan cara kerja Tritunggal, tetapi sewaktu Dia memberikan kemalemen ate ras kegeluhen man banta pe, cara kerja Tritunggal ndai tetap teridah. La sada-sada Ia erdahin lako mereken kemalemen ate man banta. Du teluna Ia. E maka, i bas Minggu Tritunggal enda, kita tidak perlu meragukan Tritunggal. Yang perlu kita perhatikan, seperti kitab Invocatio, hiduplah dengan benar, hiduplah dengan keleng ate, benar dan penuh cinta kasih. Itu yang kita harapkan, yang diharapkan Tuhan. Orang yang percaya terhadap Allah Tritunggal, dia pasti hidup dalam kebenaran dan penuh dalam cinta kasih. Sebab Dibata ngkelengi kita, erpalasken keleng ate man banta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas wari enda kami melihat kesaksin erpalasken KataNdu si badia. Maka Dibata si sembah kami, Dibata si telu sada. Mulai dalam penciptaan, Dibata tetap ncidahken Allah Tritunggal. I bas kerehen AnakNdu Yesus Kristus, Allah Tritunggal pe tetap bekerja. Janah i bas nehken keleng ate pe man kami. I bas ndalani kegeluhen kami. Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia tetap mereken perkuah ate ras kemalemen ate, gelah kami enda sikerajangenndu nggeluh dalam kebujuren ras keleng ate. Bagem pengakun katandu, Bapa, janah enda mpetetap serayanndu. Bapa Ica Sembiring, si bas wari enda itangkuhken jadi pertua. Maka kai si isaksiken i bas firman Tuhan menguatkan dia, menguatkan jabuna, bahwa Allah Tritunggal tidak akan pernah meninggalkan dia untuk melakukan kehendak-Nya. Bage pe kami kerinana, Bapa. Walaupun orang selalu banyak berbicara bahwa itu tidak benar, tapi kami sebagai hamba-Mu merasakan cara kerja Allah Tritunggal hebat untuk melakukan kuasa Tuhan yang kami rasakan. Sehingga kami sampai saat ini masih berdiri dengan penuh sukacita. Karena kasih Tuhan, kasih Bapa, Anak, dan Roh Kudus tidak pernah habis-habisnya untuk memenuhi hidup kami. Terima kasih, Bapa. Kami serahkan hidup kami ke dalam tangan-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Mari asa dancina tedis kam kerinana. Siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petulariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si lalap. Amin." Perpulungen banci kam kundul kerinana. Seh paksana kita ngendesken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata i bas nehken persembahen enda, i bas kitab 1 Kronika 29 ayat 17, "Kueteh nge maka Kam si nguji pusuh peraten, dingen meriah akapNdu ras bangsa si tutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man baNdu, janah kuidah uga bangsaNdu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man baNdu." Tupung sisehken persembahen enda, mari dage sipuji Tuhan, rende kita ibabai singer ras organista. Ras ngataken bujur Tuhan. Laksana kita ku bas doa syafaat ras kita ertoto. Ipersada kami toto kami man Tuhan, i bas warindu si badia enda. Tuhanlah si ngajari kami arah KesahNdu si Badia, guna ersembah alu setia, ras tutus, ras erbuah i bas geluh kami. Walaupun persoalan banyak yang kami alami bagi anakndu Job nai, tapi persoalan berat tidak akan menghancurkan hidup Job. Bage pe geluh kami, Tuhan. Kami yakin, dengan kuasa Allah yang dahsyat, persoalan hidup kami tidak akan menghancurkan hidup kami. Tapi kami mau diubahkan menjadi lebih baik lagi dengan tuntunan Roh Kudus Tuhan. Pake kami, Tuhan, ajarindu kami. Wari lepas wari, kegeluhen si berekenndu. Bage pe pasu-pasu persembahen si nggo endesken enda, Bapa, guna ipakeken pelayanen i tengah gerejandu. Janah pasu-pasundu kerina pendahin usaha kami, usaha kerina jemaat Tuhan enda, Bapa. Pasu-pasundu rejeki kami kerina, simpar rejeki maler ku tengah-tengah jabu kami. I bas wari enda, Bapa, bengket me kami penangkuhen serayanndu pertua, e me Bapa Jessica Sembiring, si enggo ipakendu ia kidekah enda pengurus PJJ. Tapi mau Tuhan pakai lagi dia menjadi pertua. Janah enggo ibekali ia alu kebenaran firman Tuhan. E maka pasu-pasu ia, Tuhan, rikut ras nora ras anak-anak, i bas pendilona, pengaloina pendilondu jadi serayanndu. Pasu-pasundu ia, Tuhan. Bage pe man kami kerina majelis, BPMR, pandita, pengurus PJJ, pengurus Moria, Mamre, Permata, Saitun, KKR, pasu-pasundu kami kerina. Gelah kami ngasup ngelakoken kehendak Tuhan i bas pelayanan menjadi lebih baik lagi. Bage pe Bapa, nandangi kerina ngawani perpulungenndu GBKP Surabaya enda. Pasu-pasundu Bapa, gelah kami kerina pe ertutus ate hidup dalam Tuhan. Si lit bas sakit pinakit i bas paksa enda Bapa, baik i bas rumahndu si badia enda bage pe i rumah, ertoto kami, jamahndu daging kula kami enda kerina. Sembuhkan Tuhan daging kula kami enda. Sebab bas Kam kap lit kuasa ras penyembuhan. Bage pe ertoto kami i bas perdalanen sada minggu ku lebe enda i bas gerejandu GBKP Surabaya, baik rapat koordinasi kari jam 4, bage pe sermon, PA-PA, PJJ, kerinana, banci erdalan alu mehuli kerina. Janah pasu-pasundu kerina serayanndu mewartakan firman Tuhan, si njabui PJJ pe kari sada minggu enda Kam si masu-masu kerinana, kemalemen ate tetap ndemi kegeluhenna kerinana Bapa. Bage pe nandangi persembahen-persembahen si bereken i bas minggu enda, baik persembahen, bage pe persepuluhen, bage pe ucapan syukur keluarga turang kami, Bapa Jopan Sukapiring. Kam dage tetap si masu-masu kerina jemaat Tuhan enda, bage pe keluarga Bapa Jopan. Tek kami Tuhan, keleng atendu la erkeri-kerin man bana. Tangan Tuhan selalu menopang dia, i bas ia ndahiken dahinna ras keluargana pe. Pasu-pasundu ia Bapa, keleng atendu pe la erkeri-kerin i bas kegeluhenna. Bage pe nandangi turang sina kami, si merayaken ulang tahun sada minggu ku lebe enda ras ulang tahun perjabun. Iendesken kami ia kerina ku bas tan Tuhan. Tuhanlah si masu-masu, si naturang kami si berulang tahun, bage pe ulang tahun perjabun. Dame sejahtera Tuhan tetap si ndemi kegeluhenna, pribadi lepas pribadi. Janah sirang mulih pe kari kami bas rumahNdu si badia enda, pasu-pasuNdu kerina pelayan-pelayan ibadah i bas wari enda pe. Tek kami, mata Tuhan tetap tertuju bagi orang-orang benar yang melakukan kehendak-Nya. Bujur Bapa, iendesken kami kerina geluh kami ku bas tan Tuhan. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Cek. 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 Cek, cek. Cek, cek. Senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, ngataken bujur kita man Tuhan i bas kerina perdalanen geluhta, i ja i bas wari enda enggo tedis senina turangta nagang kita Sembiring, si enggo ipilih jadi pertua i bas perpulungen enda, i bas runggun GBKP Surabaya. Genduari siendesken me dahin enda man bana. Begiken kam lebe kata Dibata, senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, bagi ikataken Rasul Paulus man Timotius, kalak si mesikel dat dahin pertua, mesikel kel ia dahin si mehuli. Dage adi pertua la erpandangen lagu langkahna. Adi erjabu, sada ngenca ndeharana. Adi sekalak pertua, e me persabar, meteh angkar. Bicarana pe mehuli, pertemue, ngasup ngajari, la perminem-minem, la sikel rubat, tapi lemah atena. La perbual, la mediker, mehuli jujurkenna jabuna. Adi sekalak la ngasup jujurken jabuna, kutera ia ngasup ngaturken perpulungen ni Tuhan. Ola ia mbaru iperidiken, gola ibahanna meganjang ukurna. Kena ukumen ia bali ras setan. La banci lang kalak bujur, janah gelah ola ia icukuraki kalak, janah kena siding setan ia. Begiken kam tole aturen dahin si endesken perpulungen man bandu. Jagai dage bandu, janah jagai rarasen kerina. I tengah-tengah si niaturken Kesah Si Badia. Kam kapen si ngianisa. Lako mpermakani perpulungen Tuhan, si enggo dat ia alu darehna jine. I bas dahin enda atan si pemena, kune seninandu ersalah, ajari ia, sangana kam pedempak. Adi la ibegikenna katandu, adi ibegikenna katandu, enggo datndu ia. Tapi adi la ibegikenndu, begikenna katandu, bahanlah sada ntah dua kalak temanndu si sada, gelah esah kerina kata arah si dua e telu kalak saksi. Adi e pe la begikenna, erkata kam kempak perpulungen. Si peduaken, niahken teman ku perpulungen Minggu, ras kebaktin-kebaktin si niaturken gereja, dingen ngoratisa adi la ia reh. Ngiahken anak perana ras si nguda-nguda ku pengajaren agama dingen si ngajarisa. Si peteluken, ndahi kalak si penakiten guna petetap kinitekenna dingen ertoto ras ia. Si peempatken, meritaken Berita Si Meriah tupung la sempat ntah la sempat iakap kalak. Nuduhken dalin, ngajari ras ngelumbaken si banci-bancina alu ate sabar i bas pengajaren. Si pelimaken, jagai bandu, jagai pengajaren e, ola menggo. Adi bage perbahanenndu, ikelengi kam bandu ras si ndengkehken kam, dingen jagai perpulungen e, gelah ola bengkat ku bas pengajaren si lepak. Si penemken, ertanggung jawab ngaturken perdalanen perduiten perpulungen, persembahen persepuluhen bulanen ras persembahen-persembahen si deban si lit i bas GBKP enda. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna dahin pertua, cidahken dage pertutus atendu ngalokenca, janah aloi penungkunen si kusehken man bandu. Si pemena, tetap nge atendu ngelakoken lagu langkah si mehuli i lebe-lebe Dibata ras manusia, radu ras serayan Tuhan kerinana? Si peduaken, tetap atendu ndahiken dahin pertua bagi si enggo isenaken man bandu ndai? Si peteluken, tetap atendu mperdiateken kalak kerina si tersinget asa atendu, asa gegehndu, asa ukurndu lit, rembak ras kata Dibata? Si peempatken, erpadan kam ndahiken dahin si tersena ndai alu tutus ate i lebe-lebe Dibata, i tengah-tengah perpulungen GBKP enda? Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. Sinagang kita Sembiring, ibereken Dibata Bapanta ni Tuhanta Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur, ras ate si tetap, lako ndahi dahin si endesken sendah man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Man bandu pertua nagang kita Sembiring, iendesken stola enda dahin pelayanen i tengah-tengah gereja GBKP. Ngala kempak perpulungen kam. Kupindo man bandu senina ras turang, maka ipehaga kam kalak si erdahin i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan, si ngajari ras mpermakani kam, janah pehaga kam kal ia alu keleng ate si la erkeri-kerin, janah erkite-kiteken dahinna. Aloken nagang kita Sembiring man pertua i perpulungen GBKP. Sampatilah ia i bas dahinna, tatang-tatanglah ia alu pertotonndu, gelah ia ngasup ndahikenca. Amin. Mari dage sipuji Tuhan, asum pertua enda ras Nora tedis denga i lebenda, ope denga kita notoken pertua enda ras Nora. Mari sipuji Tuhan, rende kita ibabai singer ras organista. Mari sitotoken pertua nagang kita Sembiring ntah pe pertua Bapa Jessica, gelah ia ngasup ndahiken dahin pertua i bas GBKP enda khususna Surabaya, ertoto kita guna ia. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami, maka i bas acara penangkuhen pertua Bapa Jessica Sembiring ntah pe nagang kita Sembiring banci erdalan alu mehuli. Tuhan, idahndu pusuh peratenda i bas ngaloken dahinndu e Bapa. Pasu-pasundu ia, Tuhan. Baik i bas pendahinna pe, Kam si masu-masu pertua Bapa Ica enda. Gelah ia pe tetap megegeh. Amin melala gia persoalen-persoalen pagi si reh man bana, lako membentuk iman yang kuat dalam hidup pertua enda, kuasa urapan Tuhan si mpegegeh ia. Janah i bas ia nuriken kebenaran Tuhan, Tuhan yang mengurapi mulut hamba-Mu ini, Tuhan. Seh maka pertua Bapa Ica sanggup mewartakan firman Tuhan, idampingi Nora nande Ica Sembiring. Tuhan, pasu-pasundu ia i bas pendahinna. Berekenndu kesehaten man pertua Nora ras anak-anak kerinana, Bapa. Keleng atendu tetap nemani ia. Ras perkuliahen Ica, ras persekolahen Noel pe, Kam si masu-masu ia kerinana. Bahanlah arah jabu enda, jabu serayan Tuhan, si erkemalangen man Tuhan, si ngasup ncidahken kinibasan Tuhan i bas kegeluhenna. Seh maka nterem kalak pagi pe ngidah kemulian Tuhan arah pengeranana, arah perbahanen pertua Bapa Ica enda ras sada jabuna, Bapa. E maka iendesken kami aku bas tan Tuhan, Tuhanlah si masu-masusa. Bujur Bapa, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Meriah ukurta i bas pertua Bapa Ica enggo itangkuhken jadi pertua. E maka sisehken persembahen ku lebe, janah rende kita ibabai singer ras organista. Si pertama lebe pertua ras Nora, e Makarion Putih kari, kam kerina orang tua kami, turang senina kami, ras anak-anak kami i bas wari enda. Tedis kam kerinana. Mari bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari iberekenNa kegeluhen si mbaru man bandu arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbaruiNa gegehndu arah Kesah Si Badia. Tuhan, ateku nggedangken kegeluhen si enggo iberekenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap musi perbahanenndu si enggo ituduhkenndu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap bageken kepentaren si enggo ijujurkenndu arah Kesah Si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 168, ibawai singer ras organis. dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadi amin, erlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenndu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami lawes si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Berelah perukurenndu ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. Kebaktinta enggo dung, seh paksana gundari kita saat teduh, saat teduh imulai. Saat teduh enggo dung. Ya, bereken kami man bandu sektor selatan menyumbangkan suatu pujian. Ya, bujur sikataken man sektor selatan. Ya, mungkin sepa waktu gundari mungkin si pertama denga kita melaksanakan kebaktian i bas gerejanta enda, iundang kami kam ku lebe guna mpertandaken dirindu. Bagi saudara-saudari yang baru pertama kali melaksanakan ibadah di gereja kita ini, kami undang ke depan untuk memperkenalkan diri. Permata? Nggak ada. Selamat hari Minggu man banta kerina, mejuah-juah bapa nande turang ras senina kerina si pulung i bas gereja enda. Kami reh ku Surabaya enda secara tiba-tiba, perkenalken kami lebe sope lenga silanjutken. Jadi, aku lebe kukataken man bandu kerina, enda nande, kami telu, sada sintua dilaki, kami duana aku, enda si nguda. Jadi, kami enda eda si man bangtua. Jadi, aku tading Berastagi, jadi aku runggun Berastagi Kota, GBKP Berastagi Kota, rumahta bas Tugu Perjuangan Berastagi, bas je klinik Doa Mama, aku praktek i klinik Doa Mama, je ka rumahta, tugas aku bas Puskesmas Singa, Jalan Kusiosar. Apai kam pagi ku Berastagi, tah arah ku Tanah Karo, singgah kam rumahta, meriah kal ukur kami ngalo-ngalo kam kerina. Jadi, bangtua, sintua enda eda, ia runggun GBKP Rawamangun. Bagem mama bas GBKP Pasar Pitu, Padang Bulan. Bage ia, jadina kami meriah kal ndai ukur kami, perban pagi-pagi enggo persiapken kami gereja i GBKP Surabaya enda gelah pulung ras sada kiniteken, bagenda ndai ukur kami. Janah kami pe sambutndu meriah ukur, ate kami min gelahna i bas kesempatan denggo pe banci ka kita pulung bas jenda adi kami pe ku jenda. Dahin kami ku jenda, perban anak bangtua rebih ia i wisuda bas Universitas Airlangga ya, Airlangga. Jadi, em sada kegiatan idahiken kami ku Surabaya enda. Bagem sibelasken kami, bujur mejuah-juah. Oh iya. Aku beru Purba, rumah Kabanjahe nari, Purba Rumah Selat. Adina mama beru Bangun. Kakak beru Situmorang. Kalau ini turangnya Bang Saud Situmorang, mantan wakil ketua apa sih? KPK ya, gitu, Saud Situmorang. Ini adik paling kecil, dia namanya Monica, dia tugas di kantor bupati, yang beli dia itu marga Sinaga. Marga Sinaga. Jadi, gimana? Apa lagi? Udah, Pak. Tambahin dulu. Ya, aja ya. Ya, kebaca kena. Ya, bujur. Ola kita lebe mulih, gundari iundang kami Man kam kerina panitia pengadaan, bage pe BPMR iundang kami ku lebe. Pengadaan, panitia pengadaan gerejanta, bage ka pe BPMR iundang kami kam kerina ku lebe. Agak ke sana kayaknya. Sini aja. Shalom, ras mejuah-juah. Selamat wari Minggu man banta kerina. Kami berdiri di sini sebagai panitia pengadaan rumah PKPW, rumah dinas pendeta. Jadi, sesuai yang kami sampaikan beberapa waktu yang lalu, bahwa semua kegiatan sudah berakhir dan sudah berjalan dengan baik. Jadi, tugas panitia pengadaan rumah PKPW sudah selesai. Di sini kami lengkap berdiri di sini, pengurus, ketua, sekretaris, bendahara, kolektor dari semua sektor, mulai Barat 1, Barat 2, Timur, dan Selatan. Kami panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh jemaat GBKP Runggun Surabaya yang berpartisipasi dalam pengadaan rumah PKPW ini. Mungkin secara garis besar dapat kami sampaikan bahwa total dana yang diterima oleh panitia sebesar 2 miliar 56 juta 817 ribu. Untuk pengeluaran pembelian rumah, pajak notaris, renovasi, dan biaya kesekretariatan, total pengeluaran kurang lebih 1,8 miliar. Kemudian dari pemasukan dan pengeluaran, ternyata karena antusias kita yang sangat tinggi, ada saldo sebesar 196 juta rupiah. Jadi, sisa dana ini 196 juta rupiah akan kami sampaikan kepada BPMR beserta seluruh laporan detail pemasukan dari empat sektor. Jadi, semua sudah kami jilid dengan baik, akan kami serahkan kepada Ketua BPMR sebagai laporan kami. Jadi, sekali lagi kami mengucapkan terima kasih atas dukungan, semua dukungan dari kerina kam jemaat. Jadi, selanjutnya itu laporan kami kepada Ketua BPMR, dan selanjutnya kami serahkan kepada Ketua BPMR. Bujur. Ya, jadi sikataken bujur tentu man panitia si enggo bersusah payah, ya, selama hampir 1 tahun setengah, ya, menggali dana dari jemaat juga para donatur, sehingga program Runggun untuk pengadaan rumah dinas pendeta Runggun Surabaya sudah terselesaikan. Ya, jadi bahkan mungkin sudah ditempati ya, sudah cukup lama. Jadi ini tentu menandakan bahwa panitia berani ya mendahulukan ya keuangan, dan tentu dengan iman percaya mereka jemaat juga ikut berpartisipasi. Jadi sekali nari kataken kami bujur man kam kerina, panitia si enggo ngelitken ya dana guna kita pengadaan rumah PKPW Pendeta Runggun Surabaya. Jadi ndai kami dengarkan jemaat, lit sisa saldo buena 196 juta sekian. Enda iserahken man Runggun Surabaya. Jadi kami selaku BPMR si ngalokenca. Ya, jadi enda seperti yang kami sampaikan pada musyawarah ngawan kemarin, kalau nanti sudah kami terima dana ini, tentu akan kita manfaatkan untuk perbaikan dan pemeliharaan gedung gereja kita yang kita pakai untuk ibadah ini. Jadi beberapa seperti kemarin usulan-usulan penambahan bantal, pengecatan, kemudian IT dan lain sebagainya, ini tentu bisa kita realisasikan semua dengan dana ini. Ya, tentu ini bukan tugas gampang, tugas mudah. Ini adalah tugas berat. Ya, karena kalau panitia mereka bebas menggunakan. Kalau sudah diserahkan ke runggun, kami pertanggungjawabannya kepada jemaat, ya, dan kepada Tuhan. Nah, tentu harapan kami jika ada nanti apa usulan, masukan dalam ke depan ini harus dilewatkan kepada lembaga, kemudian kepada PJJ maupun ke kegiatan-kegiatan yang memang kita laksanakan seperti sidang runggun, ya, sidang koordinasi dan sebagainya. Enda kap kami, si banci pese kami, jadi ialoken kami sen buena 196 guna kami pakai guna pemeliharaan dan pengembangan gereja Runggun Surabaya. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ya, saya lupa tadi sudah dibisikin sama ketua panitia. Jadi, i bas gelar Dibata Bapa, Anakna Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia, panitia pengadaan rumah PKPW Runggun Surabaya dengan resmi ibubarkan. Amin. Ya, kataken kami bujur man banta kerina, acara kebaktian ras acara tambahenta enggo dung. Bujur.